Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ, a ruacdan banɛ liŋ. A ruac mi ca lat rɛy wec kä Unity State, kä Pangak, kɛ kui̱ ŋuɔ̱t Nuääri kiɛ Nuer customary law. Ruac ɛmɛ, ruac mi ca lat, ruac mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ liŋ a nath in kɔn ti la Nuääri. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca guic kɛ jɛ rɛy wec kä Pangak ɛn ɣöö dee ŋuɔ̱t dee kɛ guic ɛ nyɔk. A jɛn lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nhɔk ɛn ɣöö ji̱n ba bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ti nööŋ kɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ kɛ thok Nuääri bi kɛ cua liŋi kɛ gua̱a̱th in dan cikɛ ben kɛ jɛ. Bi cu go̱r ɔ bi subscribe, kä kuɔ̱ny nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mi cia liŋ a kä tha̱a̱ŋdiɛn ɣöö ci di̱t Nuääri cikɛ nyuur rɛy wec kä Unity State kɛ kua̱r kumä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee ŋuɔ̱t Nuääri dee kɛ gɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö ci ko̱r cɛ dee la tuɔɔk kiɛ ci tɛ̈rɛ ci kɛn dee la te thi̱n rɛy wec an wi̱ni. Ca rɔ do̱ ci kumä South Sudan kɛnɛ di̱t cieŋ Nuäär rɛy wec kä Unity State, kɛ kui̱ ŋuɔ̱tni Nuääri tin jakä ko̱r kiɛ tɛ̈rɛ kɛ ɣöö bikɛ te wanɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kɛ rialikä kɛ jɛ ca lat ɣöö cikɛ nyuur. Ca lat ɣöö ca ŋuɔ̱t tin yian kɛ Nuääri kiɛ Nuer customary law rɛy wec kä Pangak ca kɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee ko̱ri kɛnɛ tɛ̈rɛ dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, kɛ ɣöö kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ca guic ɛn ɣöö yar kɛ Nuääri, gua̱thni tin kɔn in cieŋ kä thi̱n kiɛ no̱o̱ŋ kɛn lia̱a̱. Ca ŋuɔ̱t tɔ̱ ca guic ɛn ɣöö ba kɛ rialikä kiɛ ba kɛ la lät kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ti naath tin la ji̱ kumɛ ci kɛn lat ɛn ɣöö kɛn tha̱a̱ŋ ŋuɔ̱tni Nuääri rɛy wec kä Pangak nööŋ kɛ ko̱ri kiɛ guäthni tin diaal in kɔn ti Nuääri tekɛ thi̱n kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɛ woc kiɛ dee kɛ rialikä kɛ ɣöö ca ko̱r kiɛ tɛ̈r dee lɛ nööŋ rɛy wec kä Pangak. Ca lat ɛ naath ti la la̱t kumɛ rɛy wec kä South Sudan kä Unity State ɛn ɣöö kɛn ŋuɔ̱t tin yian kɛ Nuääri tha̱a̱ŋdiɛn jiäkä kɛ kui̱c ɛmɔ ca lat ɛ UNHCR kɛ ruɔ̱n 2022 ɛn ɣöö dee kɛ nyɔk kɛ guic kɛ ɣöö tëëkɛ riɛk ti ca guic rɛydiɛn ɛn ɣöö yɛr kɛn ciaŋ Nuääri. Kɛn ɛ ti ca kɛ nɛn gua̱thni tin kɔn tin ti Nuäär tekɛ thi̱n rɛy kɛmni näk kɛ ro̱diɛn kiɛ duäc kɛ ro̱diɛn kɛn tɔ̱tɔ̱ ca guic ɛn ɣöö kɛ cieŋ ti ci ro̱diɛn lot mi ca wee wakä guic la ka ji̱kɛ kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ti yian kɛ Nuääri ni wän rɛy Nuääri. Ci ram mi la Director General rɛy wec kä Unity State ni Sudan Cuɔ̱ŋ Mut cɛ lat ɛn ɣöö ci naath tin lät kɛɛl kɛ kumɛ South Sudan, la la̱t kumɛ cikɛ ro̱diɛn mat kɛɛl kɛ UNHCR kɛ naath ti la di̱t Nuääri ci kɛn rɔ mat ala ɣöö ba dup tin dee ŋuɔ̱t Nuääri rialikä kɛ jɛ rɛy wec kä Unity State kiɛ Nuer customary law duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ nyɔk rialikä jɛ ca lat ɣöö cikɛ nyuur. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, ca lat ɣöö kɛn ŋuɔ̱t tin nhɔakɛ ɛn ɣöö bi te thi̱n bi ka ŋuɔ̱t ti nyuuth luth, kɛ ɣöö ci raan ram mi dɔ̱diɛn dee moc kɛ buɔ̱t kiɛ ci raan ram dɔ̱diɛn dee näk kiɛ ci raan ram dɔ̱diɛn dee pɛ̈th dee duɔ̱mni kiɛ ci raan ram dee luc bä, cäŋ kuäni raan, ca jɛ dee kɛp kɛ buɔ̱m kiɛ ci mi jiäk ci jɛ dee la̱t. Ca lat ɣöö ca dup tɔ̱tɔ̱ ca kɛ rialikä rɛy wec kä Unity State ɛn ɣöö ba Nuer customary law ba kɛ nyɔk kɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p in daanɛ dee naath dee kɛ ro̱diɛn yiɛn kɛ jɛ rɛy wec kä Unity State. Kɛn dup ti ti tin cia liŋ ca lat ɣöö ba dup ti thia̱k thia̱a̱k ti dee na cieŋ kɛ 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 ɣöö ci Nuääri cikɛ ro̱diɛn dee lɛ näk kä ci kɛn dee tekɛ tɛ̈r kamnikiɛn ca kɛ rialikä. Ca lat ɣöö te kuäär wec kiɛ Paramount Chief ni Sudan, Sudan William. Ɛn Sudan William Lieth, ɛ jɛ ramdan la kuäär. Ca lat ɛn ɣöö kɛn ŋuɔ̱t, kiɛ ca lat ɛn ɣöö kɛn ŋuɔ̱t in kɔn ba rialikä rɛy wec in wi̱ni bi ka ŋuɔ̱t in nyuɔ̱th ɣöö bi Nuääri dee kɛ kuɛn kamnikiɛn, ci kɛn gak kiɛ ci kɛn rɔ näk. Ɛn kuën Nuääri kiɛ kuën kam wutdä kɛnɛ nyal dee jɛ jakä jam mi gɔaa. Kɛ ɣöö kɛn ŋuɔ̱t tëë ti thi̱n nyuɔthɛ jɛ ɛn ɣöö dee naath rɔ̱diɛn näk kiɛ dee naath li̱w thi̱n. Ci kɛn lat ɛn ɣöö kɛn ŋuɔ̱t tin te thi̱n ni wen ci naath rɔ̱diɛn nhɔk kiɛ ci naath rɔ̱diɛn luek kiɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee mal dee jɛ nööŋ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ guäth luɔ̱ɔ̱kni tin kɔn luɔk luɔ̱ɔ̱k thi̱n ca lat ɣöö kɛn naath tin kɔn luɔk luɔ̱ɔ̱kiɛn, ci kɛn naath tin kɔn tin luk luɔ̱ɔ̱k ci kɛn kɛ käm luth kiɛ ci kɛn kɛ luth. Ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ ca lat ɣöö mat kumɛ kɛ UNHCR kɛ di̱t tin te rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ di̱t tin kɔn ti la di̱t Nuääri tin te rɛy wec kä Pangak kä Unity State kɛ matdiɛn kɛ ro̱diɛn kɛ UNHCR kɛ la̱t kumɛ diaal ca lat ɣöö ba ŋuɔ̱t tɔ̱tɔ̱ ba kɛ jakä ja̱ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan dee naath cieŋ kɛ jɛ. Ca lat ɣöö kɛn Nuer customary law jakɛ naath kɛ ɣöö ba kɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Ɛ cäŋ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ raan ba jɛ töl wi̱i̱du kiɛ ba jɛ töl wi̱i̱ raan kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rɔɔdɛ luäŋ kɛ jɛ, kɛ ɣöö ci duer ɛmɔ ci jɛ lat. Kä dɔ̱ŋ ciɛ duer. Ca lat ɣöö kɛn ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ ba kɛ rialikä nyɔk kiɛ ci di̱t cikɛ nyuur thi̱n kɛnɛ kumɛ South Sudan kɛ jɛn organization ɛn cɔal kɛ UNHCR ɛn ci jiäk diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy Nuääri cikɛ nɛn. Ca lat ɣöö tha̱a̱ŋ ŋuɔ̱tni tin ca guic ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛ ŋuɔ̱t ti yian kɛ naath, kiɛ kɛ ŋuɔ̱t ti dee naath rɔ yiɛn kɛ kɛ rɛy wec kä Unity State. Ca lat ɣöö kɛn ŋuɔ̱t ti kɛn ŋuɔ̱t in kɔn tin ba la̱th lät. Tëëkɛ ŋuɔ̱t ti ca lo̱k ɛn ɣöö kɛn ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ kɛ ŋuɔ̱t ti ci rɔ̱diɛn lot duŋni ɣöö rɛy ŋuɔ̱t ti tin ca lat, ca lat ɣöö ca ŋuɔ̱t tin ca guic ci na guic kɛ kui̱ naath in kɔn ti luɔ̱c kɛ naath. Kiɛ ram mi ci raan ram mi dɔ̱diɛn luc duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ luk kɛ jɛ, ram mi ci raan näk ɛ kui̱cɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ luk kɛ jɛ, kɛ ram mi näk raan ɛ ŋäcɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ luk kɛ jɛ, kɛ ram mi näk raan ɛ col ni jɛ däman kiɛ watdɛ kɛn ŋuɔ̱t kuäni tin kuän naath kɛ kɛ rɛy wec kä Unity State kɛn ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ kɛn ŋuɔ̱t tin ca guic kɛ ɣöö ba kɛ rialikä. Kɛn ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ ɛ kɛn tin ba gɛr rɛy wec kä Unity State kiɛ Nuer customary law ɛndan dee Nuääri dee kɛ rɔ̱diɛn yiɛn kɛ jɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal ɣöö kɛn Nuer customary law kɛn ŋuɔ̱t in kɔn ɛ yiɛn a rɔ̱t in kɛ jɛ rɛy ruɔ̱l Nuääri kɛɛliw. Kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ täämɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö ci naath in kɔn te kä Unity State cikɛ nyuur bä kɛ kui̱ Nuer customary law kiɛ ŋuɔ̱t in kɔn dee Nuäär rɔ̱diɛn yiɛn kɛ jɛ. Dee thiec kula ɣöö kɛn Nuäär in kɔ̱kiɛn ci kɛn ɛ liŋ a ruac ɛmɛ ɛn ɣöö ca ŋuɔ̱t in kɔn dee naar yiɛn ɛ kɛ ca kɛ jakä ɣöö bakɛ rialikä nyɔk. Kiɛ ɛ Unity State kä ruaadɛ, mi ci ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ cikɛ rialikä mɔ. Kɛ ɣöö mi Unity State kä ruaadɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee ŋuɔ̱t in kɔn bi kɛn kɛ rialikä dee kɛ cop rɛy Nuäär mi dɔ̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p in da̱a̱n ci kɛn guic kɛ jɛ ɣöö dee ka ŋuɔ̱t ti gɔw. Kä mi ciɛ jɛn dee kɛ naath diaal kiɛ Nuäär diaal dee kɛn kɛ go̱r ci kɛ Nuäär in kɔn te rɛy wec kä Ethiopia kɛnɛ Nuäär in kɔn te rɛy wec kä South Sudan kiɛ ni gua̱th ti Nuäär thi̱n ɔ dee di̱tkiɛn dee kɛ mat kɛnɛ kua̱rkiɛn, kɛ kɛn organization in kɔn tin guic jɛn ɣöö ca ŋuɔ̱t ti nhiam ca kɛ jakä jaat ti ci rɔ̱diɛn lot ɛn ɣöö dee kɛ gɛr kɛɛl. Kiɛ ɛ Unity State kä ruaadɛ rɛy wec kä Pangak, rial kɛ ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ kä thi̱n ɛ kä ruaadɛ nɛmɛ dee raa thiec. Mi ci Nuäär ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ rik ti tuɔɔk kɛ kui̱ ŋuɔ̱t tin te thi̱n ɛ wen dee kɛ woc i̱di kɛn ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ kiɛ dee ŋuɔ̱t ti gɔw dee kɛ rialikä di. Kɛ ɣöö ci raan rat rɔ̱diɛn dee moc kɛ buɔ̱t kiɛ ci Nuäär ci kɛn diaak gak kamnikiɛn ɛn nɔmɔ dee jɛ guic kɛɛl ɛ naath in kɔn ɛ la di̱t. Duundɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruacɛ ca lat, ca lat ɣöö ci kɛn naath in kɔn ti la di̱t Nuääri kɛn la̱t kumɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ rɛy wec kä Unity State kä ruaadɛ ce̱tkɛ mɛn ca lat, ca lat ɣöö kɛn cikɛ nyuur kä ɣöö dee ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ dee kɛ gɛr. Nyuur kɛ kɛɛl kɛ UNHCR, nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n dee yɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Thiecni ɣöö kɛn Nuääri diaal ŋäc kɛn ɛn ɣöö ca ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ ci na nyuur thi̱n ɛ lo̱ ba kɛ woc kiɛ Unity State kä ruaadɛ nyuur ɣɔni kɛ kui̱ ŋuɔ̱t ɛ Nuääri. Kɛ ɣöö ca jɛ cɔl i̱ Nuer customary laws, ka̱n ɛ lar i̱ Nuer Unity State customary law, kɛn ŋuɔ̱t ɛ ti kɛ ŋuɔ̱t Nuääri diaal. Mi gɛr kɛ kɛ dee Nuäär in kɔ̱kiɛn dee kɛ guic bä kɛ ɣöö kɛn ŋuɔ̱t Nuäär in kɔn te rɛy wec ɛn wi̱ni kä Pangak kiɛ kä Unity State kɛn ŋuɔ̱t in kɔn tekɛ Nuääri bä guänh diaal in kɔ̱kiɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee Nuääri cieŋ kɛ jɛ gɔaa dee Nuääri dee kɛ mat thi̱n kiɛ dee kɛn ɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee Nuääri dee kɛ cieŋ kɛ jɛ. Dee ŋuɔ̱t da̱a̱n ci gɔaa dee jɛ rialikä kä dee ŋuɔ̱t da̱a̱n gɔaa dee jɛ jakä jaat, dee ti wanɔ kiɛ dee ŋuɔ̱t ɛ jiäk dee jɛ woc. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n ni dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuaknɛ kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi yɛn ruanydiɛn kɔn ɛ ba nööŋ kɛ kɛ thoŋ nɛn ti naath bi yɛn kɛ cua liŋ a gɔaa. Bia tekɛ mal. Bye bye.